Chwng jotono tini oro bachalaijak, ang being a Sal Sampli Sastra Academy ni secretary cum founder hisabwi nong bwskango sai tongo. Tini phaima hwnkhe belai khe tongthotok, tamni tongthotok hwnkhe chini chwrairok madhyamik tei class 12 porikha rwmani pass wngbaikha. Kisa tongmani sinijak, kisa quality tongmani, kisa resource tongmani, aboni bising se 100% pass wngkha hwnkhe belai khe tongthogo, belai khe khatung khajao, belai khe ang tongthokmani kulpaiya, joto chwrairokno tongthokjak, abo ang nukha, school o bo teacher rok jotono, borok bwswk kosto khaimani teacher rok. Kok kubui. Teacher rok kaham khe phwrwngo, kunu class rok gap wngya, abo chini thanai chwrai rok saimano jotono, guardian rok saimano. Hwnkhe tabuk ang nini mani admission ni jora, admission ni jora, admission ni jora hwnkhe norok phai form na phaidi, form khe Monday to Friday, Monday to Friday phungni 9ta ni simi 11ta jora, phungni 9ta ni simi 11ta jora norok phai form na phaidi, form na phaidi, tai sinaro kaham khe chwng phwrwnglaio, mungsa o doubt khaina kwrwi, aboni bagwi swkang puilani simi Sastra Academy wngkha 100% pass wngo. Tamkhai, jesphano wngthung, pora likha to wngnaino, number one khe chini discipline, number one khe chwng discipline tono. O discipline hamkha hwnkhe, o je bachai tongnai chwrairok, jotono pora kaham wngnai. Are you ready? Do you want to keep discipline? Yes. Then give victory. Yes. Bye.